Don Marley tum birta kami nili mukrang bekiatin ben pininal tan pacini gang tung bang galalo. Lasi itu tum arni ke ong ben kacong hong ding havar pu karbila marjan. Lasi labang so havar karbila marjan non kewang ji nipai ner kepar ni peklang ponik po. Lasi labang so havar lake ke paklang pon lake dong kamu kamen si paklang pon. Lasi halabang so havar long mate halabang so la marjan long a producer lake ake hai sonjit mate sujit rong hang hello. Lapen labang so script ketok mate atumu ketok bang lake okon timung si labang so alamarjan ketok. Lapen labang so alamarjan along hala ke direct pon bang lake ceparjan bang pi serlebon bpc hala bang so alamarjan long ke direct. Lase labang so alamarjan non tang thailo non rat pan ke paklang puang dengan senang lelo. Lase nala tuhan pacini lang labang so alamarjan long komamasti ke ceparjan bang puma bang pima. Lasi nililong do labang so mate labang so alamarjan long ke ceparjan bang pu bang pi dopik. Lapen ke ong nai pule puja jata henone pusini lipudami. Lasi nala tum kacing hon nai actor lo lake ake hai Roman Teron labang so alamarjan lo ceparjan lo lapen ke ceparjan bang pi serlebon bepi longkiri be malin disopi Prince Ronghang mate Prince Jerry posi bupualang pan ke lapen malin Teron pi mate malin so Teron pi putapu lapen ke Nirmali Teron pi lapen la song bong mensame nala tum ninge chat nai ke langver ninge dog nai sarpi ke hai mate tado be pistame labang so alamarjan tum thek bon ji la song bong pen nili setame asap so klang dut nil panang thek long ik podon male tum la se labang so alamarjan amohor ke neb lapen kaidit la ke tum kado beta chini lo alangli Texer pusike hok lo lapen alang li long mesen hormu dopu iltum kado be kacini ke hok la ke ake hai Henry Crosi la bangso along ke videography lo lapen ke editing tami alang li sike orlo se don male to la bangso la marjan lang mi pikji lapen la bangso la marjan ke rong lo maputhak se jasimet klangji karbe tum ko sonsi ke klem ke dam lapen la puah hawar so la marjan sonsi pe klangji se don male to la bangso la marjan langdunik vekta la bangso la marjan ajak ki ding pen ke paklang sosial media long same klang dapu seratung ke chonghong prong lo lasi nona pora bang ke klang jiang deng lo don marletum lasi pini pen la khalo bolote ni thompli si dolo la bangso la marjan ke klang jia phan lasi non la bangso la marjan ke paklang ponji la ke ni pai ner kepar ni it arni si paklang poni po la ke dipu joysing dolo editoram long lasi la bangso ni bang ke premier show si paklang lo made premier show lang ke chengsi lang lasi la bangso ni bang ke anamba sap so dagi la pen ahol stame thetan la pen ke lang same na tum tan ningarong memeji la bangso dim ac do jat do la pen kado gawe lasi la suang bong pen na tum ke lang dun long ye panon tiket stame jorponik bom lo lasi la bangso tiket bang ke la ke vip pass bu tok lo suri si epakalong suri si pen na tum bahini dun long ji bisaralam penanso tuma son ke la ipak en pen bahini dun long po mate asomar pen dun long po la so bisar lo la pen manela boyfriend girlfriend tum kacing kikia tum stame pinso bang endun lo tala a girlfriend wan cepon long po lang dun long po la pen paru po bang tame dolang la ke inuet lang dun long po don marletum la si la bang so tiket non di long jorpon bom lo la si komat long sikit long ima kodak sikit long ima nili hala nili youtube channel la non la bang so video description long nili amen tok ponik bom lo mate amen ke tok tang do lo la si adak le lang ino na letum la pen adak le a phone number long contact channel tum la bang so tiket long ponik po don marletum la si don marletum la bang so lamarjan lang me pikji la pen non covid-19 na join lo tum ke ong dung lamarjan ke lang lo le ajak ding pik lo lasi labang so havar pola marjan besi il tum kar biara pan ning na parong pola pen entertain na pipo la pen rara tum ka chong hong prong hala so ning ke this ta me playing po pusi mathadam lo ase don marle to labang so la marjan lang dun vek tha nili se ta me doji la pen nang le tum ta me wang vek non la pen nili ke ceparjan ta be thek long ji don marle tum lasi pini hala marjan mate labang so video kenal tum la pan velo pachini lasi kado beta che toing nang labang so ni phai ner kep ar ni joy single di turam di phualo kardom sing via kang hong tiji ne nang pa ta chum phare nang ri ro pa tong ho na mon jir ke ro lo bo patwe nang raje